Ӳнерҫӗсем цифра мелӗпе усӑ курса картинӑсем ҫырни хальхи пурнӑҫра анлӑ сарӑлнӑ. Ҫакна ҫамрӑксем те ӑша хываҫҫӗ. Шупашкарта Digital Art вӗрентӳ проектне пӗтӗмлетрӗҫ. Урӑхла ӑна цифра искусстви теҫҫӗ. Ӑна культура пуҫарӑвӗсен президент фончӗ хавхалантарнипе йӗркеленӗ. Мероприяти тӗп хулари Акциновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче иртрӗ. Ӳнер шкулӗнче вӗренекен Елизавета Гарифуллина тухатмӑш сӑнарне ӳкерет. Ҫак ӗҫе хатӗрлеме ӑна 4 урок кирлӗ пулнӑ. Пулас ӳнерҫӗ ятарлӑ кӑранташпа тӗссене суйласа илет. Килӗшмесен тасатать. Пир ҫинче сӑрӑпа киҫтӗкпе кун пек тума ҫук. Ку ӗнтӗ цифра искусствин тӗп уйрӑмлӑхӗ. Ку ман хӑвӑрт анимаци. Сюжечӗ ҫук. Кунта тӗссемпе тата мӗлкесемпе уйрӑмах вӑйлӑ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӑл йывӑртарах пулчӗ. Мана хама ытларах сӑрӑпа ӗҫлеме килӗшет. Сӑрӑпа ӗҫленӗ чух картинӑна урӑхла туятӑн. Шупашкарти Акциновсен ячӗллӗ улттӑмӗш ӳнер шкулӗнче цифра мелӗпе 100 ытла ача ӳкерме вӗреннӗ. Ҫитес ҫул вӗсен йышӗ тата та ӳсмелле. Ҫак ӗҫре Digital Art вӗренӳ проекчӗ пулӑшать. Цифра искусствинче ӗҫлемелли техникӑна туянма шкул 2 миллион тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Халӗ пулас ӳнерҫӗсем кӗске анимациллӗ фильмсем хӑйсем тӗллӗнех ӳкереҫҫӗ. Малашлӑхра вӗсем пысӑк экран ҫинче паха та пуян сюжетлӑ мультфильмсем кӑларас тӗллевлӗ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.